Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, karian 34 khou rui kabamv 11, karian 1. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ai guangmei hei kandih khou nchuzaenghmei phungc guang khang e twna ning riu. Ai guangmei hei nchuzaenghmei phungc guang khang hamh e, tiki baengc saeng de. Kalam thu ai guangmei hei nac mpouh lev kapu kakhou, nac lu lev kapui kakhou, kamauh lev kanei kakhou tiizauczih khang de. Meic ganv khat tuang zauczihmei hei kakai khunhmei maansei kahak khou rui pat puni. Thow puni ata suang, pu ta hamh e thei pui ta nzianpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Thow puni ata suang, kanac mpouh ta hamh e thei nac aluh ta nzianpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Kumna thow puni cross phungcna athei lay makpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Thow puni karingh paan khangna karamhpuimei tei maan puni, tiki thow puni azaeng khang rui kapanty tiipatpuimei tei ring puni. Nangniw ta laaloupuimei tei ata laalou tuai, khatni ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tuai. Muhzwng ganv khat ta muhzwng akhat re twna laaloupuimei tei muhzwng ganv khat swan laatow puni. Khatni ravchaptatmei ganv khat ta ravchaptatmei e, ganv khat re twna laaloupuimei tei ravchaptatmei ganv khat tuang swan laatow puni. Kumna thow puni, mi nthiammei nunc khou rui ganv khat khou kamei aziap swpui zaeng rui duichu buangc akhatna sini tiiloupuimei tei, ai rui kachang kalingna sa e, kaswan tei khat sini ma lak ge. Jisu rui kaziap 12 khou tei dinclou tang lana, kaniw tuang kaidai guay khou nchamlou khang khatni kacham dinc ndauhlou khang mi khou tei rui tat pat khwan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Thow puni, cross phungcna athei lay makpuimei tei amei sw khang biu mak ge. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, maansei gaanvsaekc ruina ravkai tatmei hei zaeng sw khang akhatni neihla zaenggaymei swmgayloumei na laa khang tat re. Tiki kaniw guay ruina ryanra ryanriumei tuang dam, Jisu cross khou theymei lam, ryanramei lam guay tei kingni mak ge. Kumna kaniw ruina hymdaihmei rih ngammei Khrista tuang chamna tei chu ni e. Lunghlaicmei lam, nuanc lam, ryanramei lam na king pian mak khe, kinglian mak khe. Tiki zaenggaymei chamna king ni e twna gaanvsaekc rui sa bam e. Tiki aniu Khristianmei khang thu ryanramei dam khou ruina mpaan kan ni thei, cross khou ruina mpaan kan ni thei, aniu khang hei neihla zaenggaymei dam hei mphang pwlak ge twna ning e. Gaanvsaekc rui ni cross puan dat lak khe, rui ni ryanra lian the, pian the. Kumna ravkai tatmei thu aniu neihla zaenggay khatna de, neihlamei chamna de, ryanramei cham khatni zaengsimei cham kingni mak ge, theihmei cham kingni mak ge twna sa e. Tabui zaeng khou rui, tiki cross ta pingpui zaeng khou rui aniu suaihiam thu laa ni e, tiki ringhmei tuang cross ta puanna tat khang khatni lungning siangmei tuang Khristianmei tuang ramlung khou lung khang ping e. Aniu chuzaenghmei panty kahaw e, tiki cross ruina tinimei tei Ravguangc ruina ryanramei dam khou tinimei tuang chuzaenghmei tei puan khang ping e. Aniu lungc gay chingkhiu ni e, tiki ryanramei tuang dam, cross tuang dam, baanv daihna tiipat nimei nzian thaymei tuang dam tei aniu tiipat ni mak ge. Aniu guay tei maansei ruina ganv khat ruina, mipu hei mipui hei gay e twna kauloumei ta kahaw e. Tiki cross ta, Jisu Khrista tuang nchamloumei gaychamv ta piu khang, khatni cross ta tei puan khang kung e. Aniu ruina neihla zaenggaymei kahaw e, tiki Ravguangc khou ruina cross khou lana phungc rey khang thu aniu liau e. Akhatni Ravguangc khou ruina duna bammei ta kahaw bam kumna, sandui salan ta nzianmei ruina Ravguangc ta nzianmei suang bu bam e. Kum timei zaeng khou ruina aniu cross ta ping bam san tu, Khrista khou ruina mpana bam puni. Khrista hei, Jisu Khrista hei cross khou theiclou e. Heikumna katuang latryan dailaeng kamei tuang swan tei thu cross phunghmei guay khang e. Lungning daina cross phunghmei guay khang ringh bam laatow puni, swan laatow puni, neihla zaenggaymei, kalingmei, nchunzaenghmei laatow puni twna aniu Poubauhmei rui riakloumei ti the. Kummei zaeng rui nang ai Khristianmei khat sw ti thu, ryanramei dam ni, cross puan nimei dam ni, puan chuyna puan khang aniu ta kabaihpui tuang the. Kumna cross puan khang ping bam nang e, Ravguangc Jisu Khrista rui aniu ta puan duang ta bam puni, aniu pui Meri ruina aniu khang huayney khalouna, Jisu ruina Kalvari khou cross khou puan ta bammei chaeng khou tei kapui rui ta duang mak kumna aniu ta ni ryanra ryanriumei ganv khou Khristianmei tang khaloumei pui ruina aniu khang kalum khalouna pumtan tiilou khang neilou puni. Thanmei nunc guay ni heikumna ryanrana lungc guang tuang e, cross puanna lungc guang tuang e. Heikum bazaeng khou ruina Khrista thei laymei akhat sw ti thu, katuang katuang cross tei hei nzianna phungh khang twna, sei hei Kaipouc Jisu Khrista ruina kabaihpui tuang the. Khristian panty hei nchiuna tu ram mak ge. Tiki aniu katuang katuang cross phungna, Kalvari nzuanna, akhatni puatrit tei thang tei luak gatlou khang, khatni ryanramei dam tei lanchamna ringh bam neihla zaenggaymei tei laa khang twna Khristian sw tuang de. Kummei zaeng khou rui nziandiangmei guay thiu, Jisu Khrista ruina aniu khou salou kumna, thow puni cross phungna athei lay makpuimei tei amei sw khang biu mak ge twmei lat tei aniu kakhan khou, ryanra ryanriumei kaganv khou hei, tinduangmei kaganv khou hei, aniu Jisu tuang cross, kamei rui tiiloumei tuang cross, aniu khang tiiloumei tuang cross tei phungc chuyna phungc bam dai. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.